Ia, i ele tua nei tae fau. Tātou au lia mai le lofa maleanga le lei. Ia olo tātou tapa au li langi. Ia ole a tātou a mata mo moe se talo. Ia o vai le tua lo mātou tama. Ai mātou te lei whai o se ngā ruenga pe tau tala fo i se upu le tae au nei. E mo lava na mātou mo moni ma wha fo i atu le tau langa o le loto whaafitai i lau fio. Ona o lau tau singa o lau pui puinga ma lau leo leonga i lo mātou ola. Ua mawhai e o na mātou wala whai mai. Le mala mawhau o le nei aso o mātou au lia mai lo mātou atua. Ina ua mou atu le po ma le po liuli sa mātou mo moe ma malolo wai. Ai o whauringa i o mea o lo whamanatu mai ai i a te mātou. O lo soifua oe. Na mātou whaafo i atu ai lea o le taulanga o le loto o le whaafitai. Ona lo alofa tu noa ma lo wanga le lei. Ua mafua ai o na mātou wala whai mai le nei tae au fau, le nei aso mātango fie, le nei aso ua e foai. Le nei aso ua e whaau popo i aso o lo mātou ola. Au mātou no nofo mau mau ai le nei lalo langi e le tu mau. Ia matuavi ia oe le tae au le nei. Ia fo i atu le vi inga o le whamanu ma le whanetanga i lau fio. Ona lo alofa tu no ma lau tau singa ma lau pui puinga i lo mātou ola. Leo a mātou wala whai mai ai i manua e leo mala i le tae au nei. E ala lea i lau tau singa. Ma lau pui puinga alofa i lo mātou ola lo mātou atua. Ta maa ua o sauni o te au nātu i le fola ina o lau upu le tae au le nei ta maa. Ta maa o te le i tau tala i se upu. Be moli mau atu lau upu le tae au le nei. I o tangata e maiso lau e kalesia le tae au le nei ta maa. E mua lava o no te talo mawala au i lau fio i lau feso soni. Awa o se ngā luenga e whai e fua le nei ngā luenga. Pe au noa malau fio. Pe au noa malau whao unga. Ta mā, po te talo. Lilingi mai a loa nganga pa ia le tae au nei. Le nganga pa ia le whetalai e moli o lau upu i ai o whina ngalo maloto. E maise o lau e kalesia e le tae au nei. Le whao unga le e ufitia e le tangata sala. Ai ali pea o lau fio. Ia amataina e lau fio le nei whasoa e nei tae au lo mātou atua. Tau lava ina ia whao ngā mailo ngutu, ma lo leo, wha ngai oi foi lo lau whaiva lo mātou atua. Ai moli o e loa nganga pa ia, lau upu ma lau savali ai misio nei wha malosi nei tae au fau lo mātou atua. Ta mā ia ruatu male mana lau upu le tae au nei. O ai se whalongo, ia whalongo, le whalongo le poto, ia whalongo, talia, lau upu le tae au nei. Le ngata i lea ta mā, ia whamalo si ai le tino ke riso, ina ia tasi le tino ke riso lo mātou atua. Ia amataina e lau fio nei whasoa. Ao le taimi, whapenao na whaiuina ai lo mātou atua. Ia mātou whapea i wholava o i mātou o au auna e lea o ngā. Ia niali pea o lau o fio, ma fo i atu le vi inga i lau o fio. E vi i ai o e nei maso uma, se o atu i le whavavau lava. Ona o Yesu. Amene. Ia, whaataro whatu maleanganga whaaloalo, ia i le nei tae au fau. Ia ile pa ia male mamalu si o tātou atunou. Ia o pa ia mau sa mau whaintasa mo i o lea leto o iei sa whamtalanga. Wai leto me whai se poto ma se vave na toi au wina o pa ia sa moa. E le manatu male tei tonu o pa ia lava le nā mai i le vavau. Se ia o i le whavavau. Ia whatalo whatuai la maleanganga. Whaaloalo maleanganga fia tele i le tae au. E le tari tonunga o le nei por kalame ma le nei ala leo ma le nei ala ata. Ia ua e maleifua mai whanunga le lei le tae au le nei. Ai le ngata i lea o le wha malo longa le tua. I loto soifua ia maso mātou wola.
ia fo i pea la le viinga ia ilo tātou tapa au i le langi. Whatalofa atu fo i le au whainga ruenga pa ia le tua, ia o lo whapena o na tala whauto i tu e fio hao te ronei. Ia whatalofa atu, ia te o tau le au whainga ruenga pa ia le tua mo tau wharitua, ia ili nei i tai a fo. Ia ele ngata ilea ia o au na le tua, lo whapena o na ta se tulou, ia i tulu inga umari nei le rorangi, o na ole tala ina, o le tala le lei o le malo le tua. O fea o e maua mai ia tunu mamao, ia le nei polo kalame ma le nei fo ia la leo ma le nei ala ata, ia o te whaatalo whaatu, ma le anganga fia tele ia te oe tangata o le tua, ia malo whare tua le nei taia fau. Whaatalo whaatu foi, ia le tino keriso, ma le au whaatua tua uma, uso matua whaafine i le li, ia o le au paia ma le au pele i le tae au nei, ia e le ngata i tutonu hao te aroa nei, ia e whaapea tulu inga uma o le laurangi, e maise fo isi o tātou atunu pele o Samoa i sisifo ma Samoa i sasae, whaapea na o na mai moa mai mata mai, ia ili nei pol kalame i le nei tae a fau ma le nei tuaso, ia whaatalo whaatu, ia te oe, ia ili nei tae a fau, whaatalo whaatu le suafa manu malo, o lo tātou ali o Iesu Keriso, ia ele whangalo ina foi, wo mapa angar Global Kingdom TV channel, ia o whea lava o e fio ai, ia tunu mamao, ia whapea foi tutonu hao te roni, ia whaatalo whaatu ia te oe, le uso le tua whawhine i le ali, ia ili tae ao nei, ia malo le lango, malo le foi lea le lafo mai o tau whiau tusia, ia o lo whapena, ia ona whamalo si ai pea, ia le au whai ngaluenga. Ia awale nei ngaluenga i aso taitasi, ia maloso i fuamanuia, malo le langi mama, wo mapa angar Global Kingdom TV channel, ia ili nei tae au fo i tulu inga umo nei lalulangi. Ia whatalo whatu foi nei o matua whaleanganga, Pastor Ferretti, ia whapea le wharitua ia tise malunofo alo, ia ili nei tae au fo, ia malo salo ia te ulua, ia matua whaleanganga nei tae au fo, ia le tua, ia le ngata ilea, ia o seo matua ai ngalotu, ia lo whatu noa i mangele, ia maloso i fuamanuia, ia le tua nei tae au fo leo o tātou whailoa i luma o nuu, ai leo tua nuu, ona oleanga le lei, ma le tau singa alofa ar tātou tapa au i langi, ia ele tua foi se whata alofa i seo matou tamātaitai, Bishop Elia Tavai, ia o lo whapena o na lala nei ia i pango i Amerika Samoa, ia whata alofa atu ia te oe, le tangata o le tua nei, taia fo ele manatu male tani tonunga, ia o lo o manu ia pea lau sunga le taitai, ia ile nei taia fo le talo, ia maua pea le whamalolonga le tua le tino le mafaufau, ia e sili le na whamalolonga whaleanganga ia te oe, ia le tangata o le tua, maua lau tau whafa le tua, ia awale tau singa o le ka le sia pa ia le tua, ia o se whatalofa lea o se whatulima o se whawhailo ai, ia ilo tau pa ia malo tau mamalu, ia ili nei tae au fau, ia o le tātou poro kalame masani lea, lea o lo so atu i tae au taitasi i le morning breakfast, pe o lea sa nga mata atu wai le sunga le lia o ia vailele tau loa, ia leo mai atu lo na taimi, ia le foi ua whaso solo mai ni le vaenga nei o le so le po kalame nei, ia o le whamalosi mo oe, ia o le a maua la se whamalosi mo oe maha uma i tātou uma malitino ke riso uso matua whawhine i le lii, ne kalesia pa ia i su, ia whapele au pele i tae au ni, naua e tanga ia i lunga o le screen, naua i le tātou tusi, o le Ioane mua, o lona foi upula e sefulu, sefulu lua, sefulu tolu, e whala foi upu ia, lea lau whaitau o ni atu li tae au nei, ia o lea o lo iei se whamalosi, mo i tātou i li tae au nei, e le manatu male tari tonunga li tae au nei, o nei tala uma, le mātou te whaasoa atua i tele o aso,
tali tonu wale polkalame ua loa na whalongolongo iai. Ua loa na silafia, ua loa na whalongo iai. Ana nei tae au ia o se toe whamanatu. O se toe whamanatu atu ia te oe. Le kerisiano le tangata whaatua tua i le tae au nei. Toe whamanatu atu ia te oe le tala le nei. Ia mō tātou uma. Ina ia tāpena ina i pēa i tātou. Ina ia maua pēa se taumawhatanga whaleanganga e tausia ai lau soifua whaleanganga masou fo i ola. Ia ili nei fo i aso. Ia aua lai te manatu i le tae au nei whapea o se tala ua e whalongo so iai. Ia ai whaavanoa mai so 5 minute se eu whasoa atu fo i le tae au nei. Po le ase mea o le fina ngalo le tua maleanganga pa ia. Ia e moli mai mo tātou uma. Ina ia aua ne i o tātou fo i lea misi se se vaenga o le tau mawhitanga whaleanganga le tau sia i pēa ia lo wanganga mo tātou wanganga. I nei fo i asofo. Leo tātou au lia mai nei asofo. Ia so e mana o mia fo i la. Ia se fe au whaleanganga po se tau mawhitanga whaleanganga. Ia mo tātou mo le nei aso. Ia walua ngafi. O tae au tātou te le lope o mai. Ia o nei aso man nei tae au. Le ala fai tau atua ia foi upo ia mai foi upo sfulsu tas sulusu tol. Ia mo se famalosi mo oe mo au. Ia mo tātou umanei tae au fau. Ia ole au fai tau atua ia foi upo ia. Ia fai mai sai le lalo langi o ia. Na ia fai a foi le lalo langi. Ae le loa lava ia e le lalolangi. Ua maliu mai o ia i lona lava nu. Ae le italia o ia e ona lava tangata. Ao i lato uma e natalia o ia mawhaatua tua i lona suafa. Na ia avatu iai o lea manuia. Ia avea i latou ma whanau o le atua. O i latou e le o le toto na whanau ai. E le o le mana foi o le tino. E le o le loto foi o le tangata. A o le atua lava. Ia, foi pula ia. Foi pula ia le nau whai atu se fulu sulutasi se fulu lua. Se fulu tolu. Fai mai le fai upu esfulu. Fai mai sai le lalo langi o ia. O ai le e whaasingo ia ia. I le whasi fai taulia. A tātou no nofo nei. Nua mata i le awali i ena tūsia le talalei. Ai va ai le tusi e mataio e eselona a matanga. Lai oso mai mataio a mata mai le ngafa. Sau foi le ia mareko. Sau ia luka. E taitu tusa le matanga o tusi ala wali ia. Na a mata mai le ngafa. Na tala noa mai mataio mareko luka. I le amatanga mai o le ngafa. I le ngafa na soifua mai ei lo tato wali i o Yesu Keriso. Ai sila la mo tato vava ai. I le tusi lea aioane, lea pe ona o fai tau atua, e se le amakanga. E makua i le kukusa le amatanga le tusi lea aioane, mana tusinga, ma tusinga ma taio, ma reko, ma luka. Whawheo na tātou i loa, wawai whai lei. E se le amatanga, e le o amata mai i le ngafa. E se ale mele e oso i e Ioane a mata mai ila na tusi. O ila pe o le moli mai e. Nge matango fie tele o le tusi a tangata nei Ioane. Ono a vai ai. E le o a mata mai le ngafa. A le ua oso ai o ange oso ai kua. I kua i fea.
Ua oso ai o ane oso i tua i le amatanga. Oso i le amatanga a maka mai e nang kusi. Ale me sai le amatanga le loko. O le loko, ai fai tau i le fiongo pa, i le whaperitania. Ma ngai e upo le whaonga mai e nei to ina. Ai vai le whaperitania, o le upo le o le word. O le word. A le vai e tu i le whasamo. O le loko fai mai sai le amatanga. O koe oso ai onge kua le amatanga amaka mai lang kusi. Le winga la lau tala ese. Tu singa Ioane ma le amatanga ora ko kusi. E makua i ese ala amatanga me le amatanga mai tusi ya. O le mangai ala le tusi foi le ia te au ia mala fai tau. Ona la o foi upu ia whānau le ana o fai tau atua. O te tonu i o le ke le o se mea mase a onga. Le i te tonu i mo ai mo oele te mai mo mai mau. Male e kalesia ke riso. Vai le wato e oso a kuskusinga i onge kura oso a i onge oso a matanga. Ai fai tau i a matai o Mareko Luka. E le a makafa pe ngā tusi e la wuri ngā. Ai paua leo le tusi ese. A tato nofo la mawava ai foi lele i tala anga o kangakangi e kofa. Le ngala ko kusia i ale. I le gospel. O i o lo o atangia mai ei. O isi a wali i to rua le i. E pe o Mareko Maluka. Ele i va aile wali i a Yesu. Ele o ni so o Yesu. O le mela e maa lia ai. Ele o ni so o Yesu. A le kusi la kusi tonu ole. O le gospel. Tusi e fale matai o Mareko Luka Ioane. Ele i aile wali i so o se fulu male luo o Yesu. Ale tusi ala tusi. Pau a tangata le sai i ngā o matayo. Ia maritangata le ingo ia iongi. O Ioane lea. Le whamai le fiong pa ia le tua. Whamai o le so o pele o Yesu. Le tangata lea. Whamai o le tangata lea. Foi lea sa whalango i le whatawhata o Yesu. Le so o pele lea. Le tangata lea. Le tangata lea. O lona tama ia le kamalo ngo ia sepetayo. Ai va aila ia. I tusinga le ori ia. E makua i vala tusinga. Tai pe e te tonunga ma o onga fo i fa le tusi pa ia. A tonu na mala mai o to le sa o onga le. Fo i le ia onga tusi pa ia. I tusinga le ori ia. O ila le au mai matangia mai ia te au lava ia. I fo i upu ia fa le o au mai fo i le mo tatou le tai au ne. Le anga o le i tatou i tonu fo i upu ia fa. O Yesu. Na fio mai a Yesu sa o a Yesu i longa ngu. Na fio mai Yesu sa mua i lona nu. O le mela na le tupu i pe ona o fai atu. Le ala ua maua le tatou ava noa i kongo fai upu i e fa. Ai sea, onga ua ke enga la Israelu i alo latou Mesia. Ai vavai foi la i le matango fio o le kusini. Nye fai mai, sai le lalo langi o ia, na ia foi, fai a foi le lalo langi, anga fea, i lumol kene se. Sai e Yesu lea, sai e le whainga o le lalo langi. Le whapea atua i le atua ina o tō mai a tātou whaia le tangata. O ai le whai ei, o le atua le tamaha, o le atua le alo, ma le atua le ngangpa. A le whamai sai le lalo langi o ia. E moni le upu sai le lalo langi Yesu. Sai le lalo langi Yesu. Nga sau e a Yesu. Nga sau Yesu e koe restore uma mai mea. Lenga ave sea mai o ina ua nga sala le urua i tangata. O le kele o mea. Lea ina ua nga sala a tamu ma eva.
a fio ese loa le atua pa ia, ma ave ese ma measa ia atamu ma eva. Tai pe o le pule, o le mamalu, o le pa ia, o le environment, mea ia. Whamei nisi te ngata whamei ngā whao e sākangi. Ele ai, ele whao e sākangi, whao sākangi o mea le atua. O mea le atua pa ia. Ai lakuruka ngā ka sākangi o le, o polus felo o le angelu pa ua le waku. Nā ngā sala ia tamu ma eva. O mea ia. O mea pa ia o mea pule le atua. Ele ave sākangi ngā alu, ngā fio ese le atua pa ia. Ma ave ese ngā mea. O le ala kaimi ngā koe au mai ia mea ia. Le peo na utala noa na ave ese le pule. Le authority, o le mamalu, o le korori, o environment, ngā vese, ngā fio ese le tua pa ia ma vese ngā mea, e ringi mea sākangi, o le mea la ave fua sākangi, o mea le atua. Whawhianga whamaungia le mea ngā fio ese, le ngā koe a fio mai la mai Yesu, a koe a fio mai mai Yesu, mea o le pule, o le mamalu, mea ele kasi se mea ngā sau mai Yesu. Nga sau mai Yesu mea o le malo le lang le valo ia mai perfecto Isaia mai e na umare tama e fo ina mai le atali e lona ua le malo ai vai le jala inga a Yesu mai Yesu i le au fiku se fulu lua foi le nga o e kala mai na o ilo sa kangi o pa mai le langi pe o se wila o fo ina tu ya te o tou le pule kasi ngā mea ngā fio ese ma le atua pa ia ngā fio ese ma le pule o le ala kai min koe restore ma iei mea ia te oe mau ia ma tangata ola i le rangi le kai min ngā fio ma Yesu lea le loko lea le anga i le tusi lea lona foi upa se funu malfa le fa mai ua liu tino tangata le loko. O Yesu, le amata mai ifa mai sai le amatanga le loko. Fa mai sai le amatanga le loko. Sai le atua le loko. O le atua foi le loko. E kono mele i. O le upu o le loko o le upu. O ai le upu. O Yesu. Whamai Yesu le yone sufafa ipu eno. O au nei o le ala le upu moni ma le ola. O aila le upu le tau tala mai i fo ipu mua le yone mua. Fai mai sai le amatanga le loko. Pe sai le amatanga le upu. O le upu le sai i le amatanga. Le wako e oso ai o ange koe amaka mai kua. O Yesu. Sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua foi o le upu. O le atua foi o le upu. O le atua foi o Yesu. Aisea le famai le fai pasufa ua liu tino tangata le upu. Ua liu tino tangata le loko. Ua liu tino tangata le atua e ala ilona alo pele o Yesu Keriso. Le laua e whalongolongo i le tai au. I foi upu ia leo na o fai tau atua. A tonu le i se fe au i tonu i mo tatou. A leo a mata mai onga o le maangai a kele. O le kusikusinga a Ioane le so o pele o Yesu. Vai foi lei. Foi mai fai posu e se fulu. Sa i le lalo langi o ia. Na ia faia foi le lalo langi. O inga faia. Nga faia le upu. I fea. I kua le kenese. I le amatanga o le kenese. I tustu singa a mose. Sai ai Yesu le whainga o le lalo langi nei. O mea uma sai ai Yesu le whainga. Le whamai sai le lalo langi. E moni ma whamaoni le upo le atua. Kau kere iwa ai nei au ngā tupulanga o kako iei. I mare tele o nisi o ngā tupulanga o mawai au. E le iwa ai Yesu le tino nei.
A le fa mai sai le lalo langi o ia, sai le lalo langi le loko, sai le lalo langi le upu, sai le lalo langi Yesu. Fa mai no le si va nga. Fa mai na ia fa ia fo i le lalo langi, sa o le lei. Na fa ia le upu le lalo langi. Na fa ia le upu. A fetara ia tu le tua ile na upu o ngai le o mea. Fetara ia tu le tua ile upu. Ina malama ia malama. Ina tu ese ia le ma po ma le po liuli ma le ao. Ia fai, sa fai le upu. Oi, pe a tatu ma fau lo loto ile upu le loko ma le upu o Yesu. Oi nga fai o Yesu. Ai vai foi le. A o lei mai oi ana ia fai foi le la long. Ai lei lo lava ia e le la long. Ko lo fa la vela vela. Na ia fai le la long. Sai le la long o ia. A lo fa la vela e le lo le la long. E le lo le la long. Ia Yesu. Le lo le la long le upu. Le lo le la long le tua. Ai sea, leanga lewa liu tino tangata. O lewa kukusa haka ngaka leile la lolangi. Mai Yesu, leanga lewa failonga kingo. O le mea leo na mafu ai onga le tali tonu tele isara elu mai utaya. Ia Yesu, onga lewa failonga kingo wa kukusa ma oire ke maka mai maa. Lewa liu tino tangata. Ai sea, o i kau kei loa ai. Leanga uanga sala tangata, uanga sala oile ke mai mo mai. Anga sala, uanga sala tangata. Awai le mafainga a fio mai, lea tua pa ia ka penga se tau langa po lea, se mea ta pena masau. Mo se faula tanga, mo ka kou lenga o ka kou tangata. Ai whaftai lea tua, lena tawhala na tō whae i le lang. Peo na whai melfai upa sufa lea le, i one mua lea. Fa mai ua liu tino tangata le loko. Ua kova ai le ke leo le alofa o le tua. Ia oe maha u le tangata. Ai se alenga uanga sala le tangata. Beo ni fa mai roma tolu fa ipo lusu mai tolu. Uanga sala le tangata. Ua le ai le vi inga i le tua. Lea la ua fa longo i. Fa mai sai le lalo langi o ia. Alonga fa lave lave. Ele lo le la longi o inga fai le longi o le upu oi o Yesu na fai e Yesu le la longi alo na fala vela o uma fai ko sa la longi ele lo tangata ai la e le mata mo fi o le upu le tu fa mai lo la i fa mai ua maliu mai o ia I lona lava nu wow na maliu mai o ia I lona lava nu. Na maliu mai le upu. Na maliu mai Yesu I lona lava nu. Aisea, leanga o le nuu filifilia o lea tua. Leanga wha ngau mai ei Yesu to tonu o le nuu lea I le tribe o le tangata I ngoa I a Utah. Le mele na fili mai ai ele atua po le upu po Yesu I le langi le a inga ma le nuu lea o le a ui mai ai pe whanau mai ai I le tino tangata lea lau whai mai le fasi whai pule sutas whai mai ua liu tino tangata le loko o aito ai ngā tangata ia o tangata e Peru. O tangata o le tribe o Utah. Lea tali o Yakopo. E fia tribe o Israel. Ana fili e le tua le tribe lea. E whanau mai eilo na alo I le tino le nei. Lea la wasau I le lalolangi. Ale wasau I longa ngu lenga filifilia. Lenga wha ngau mai le tribe leo I ito. Ale wha mai le wha ipu. Wha mai wale I loa e lona nuu. Kalo whai ia Yesu. O le sau, wha whea oe. Wha whea tato. Le ase la ngona ia te oe.
pe a whaapea fo I lea o e te alu atu I lo wainga, your extended family, lea na e soifua ma whanau mai sesi whale tama o lo wainga, e alu aku I e lei loa o e tangata, o lea se la ngona e o e te o, e te whanoa noa, e te whanoa noa pa e alu aku I ua tupu maola le ainga, po le wha lima ono au ngā tupu lau, e ke alaku I e le fia mai tangata I te oi, ai se alanga e lau ke le loa, a tono a whapea e o tangata o le tato wai, o lona wha lave lave, e le loa isi tangata la isi whale kama, po isi tribe, ia le taimi na e soifua mai ai, po le fia ne o au ngā tupulanga na e soifua mai ai I le whale tama o le tō ai. Lea le whale tama lea le tribe lea ngā whangau mai Yesu. Ngā whangau mai le tribe o Utah. Lea la usaufa mai o sau I lona nuu. O lea le, hoi le ngu o Yesu. O tangata Utah. O tangata e Peru. O le ngu ngā whiriwhiria o le tua. O Israelu I le tribe lea o Utah. Le nga whangau mai Yesu le tino. Le whamerwha sufa ua liu tino tangata o ia. Le lawa saulona nuu. So le aike enga. Te e atu I le nuu fo le o saulona nuu ai. Whamelo la ia o le whaso solo mai lalo le whaipuna. O I la tau uma e na talia o ia ma whaatua tua I lona suafa. Na ia avatu I ai o lea manuia. Ia avea I la tau ma whanau ale atua. Lewa ke enga. Oi lewa ke enga Yesu. Oi lewa te ena ia le tangata o lo la tau ainga. Oi. Oi lewa la tau te ena. Lewa la tau te ena ia le tangata o le la tau ainga. Aisea, langa lai, vai e tu lai, le loa Israelu matangata I utai, o le atua le kingo, lewa fai le tino o le atua, lewa fai le tino o le upu, lewa sau I lona nu, na sau ina ia lave inga ngu, sau ina uanga sala le ngu, o le o le vi inga I le atua, ina uanga sala le ngu, lewa sau ai ke inga, ke inga ai, te ena I utai te ena I Israelu e o mai ai kami o I la le fo I pule sfululua le ala ho mo e tato wa vanoa o mo e tato wa vanoa I inga ua te ena I utaia lo lato li fa o lo lato mesia nga ke enga e longa ngu mongi ta pena e le tua male awala e ave ai la le tala le lei nu ese. Nga ke enga ele ngu laki kako. Ma sapo vi ele tu tai au ne. Te angale ke enga I utai mai Israelu I ele upu. Po la tua po Yesu. Ai e longa iskako. Ia atonu po ni fofuanga ale tua. Awa aku kuwa I sisi mea anga whape talia e lona nuu. Longo wina ni skako. E le se whaola tanga mo tatou. Kwa I misi ato e tatou se mea tau se whaola tanga. Nga ola kako anga sala I aso Lewa whalongi. O I latou uma e na talia o ia. E lua upule I. O I latou uma o e na talia o ia. Lua ma tua I lona suafa. Le suafa oi. Le suafa I sili I suafa uma le tautala I Filipi. Wa whaea ina o ia. Na fo ina atuai leo le suafa I sili I suafa uma. I le langi ma le langi ma lalo ifo le langi ne. E sili ale suafa o Yesu. Nanga lefa mai Filipi. Wa fo ina atu ia te ia. Le suafa I sili I suafa uma.
a maka mai le langi sau le langi a luifo I lalo le langi e sili ale suafale ale famai au ilato uma na talia o ia talia fa'afea kasi ia upu mana o mia ona matua fa malama le upu ia o le talia o tātou te talia I le whaatua. Aisea, langa kakere vai Yesu. Se lea ngā tupulanga le ngā whio mai Yesu le tino. Le ngā sau I longa ngu. Ai sau ai ke enga ngu. Te ena e ona tangata. Ngā ke enga I le fo ipa su kasi. Ai oso mai lor fo ipa su lua. Mau alo maraka ko mangi. Whamai. Au ila tau uma na talia o ia karia. Lua ma whaatua I lona suafa na ia avatu iai o lea manuia. Mai. Talia ma whaatua I lona suafa o na ia avatu ai lea o lea. O le manguia. O ai lewa manguia ngau ke engai. E utaia ia le upu po Yesu. O ai lewa manuia. Le manguia I kako. O I kako. O tātou o tangata o nu ese. O sa moa o tātou o nu ese. Male lalo langi atoa. Kasi ale le atunu. Na filifilia le atua na osi fea ngainga male atua. Ngau Israel. Le whamai e feso e lua. Whamai o tātou sa oki anga mua. Sa le ai foi se akua I a kako. Sa le ai foi se ke riso I a kako. Ai sea, le anga kako ke le I osi fea ngainga male atua lea. Wai nga osi fea ngainga male atua lea. Nga o Israel ua. Ai sea, le anga o le nuu filifilia o le atua. O le nuu filifilia o Yesu. Le o saula Yesu le tino. O fia mana o mia la Yesu songa nguu. Le o sau filifilia Israel. Sau e ke e aku. Ngau nga ke e aku maua lori tātou wamanu. Le whamai Yesu o te ave sea le malo mai au tau. Ai o te avatua I le nuu e maua mai eini ona fua. O ai le ngu le tau tala Yesu I. O ngu ese. Ave ese pe fao ese malo mai a Israel. Ai avaku I le ngu. O le ngu e maua mai eini fua. O ai le nuu lea. Le ua maua atu ai fua. Mo le malo le atua. Male atua. O ngu ese. O tātou la o ngu ese. Wa vai le mele o moi ne ona po mali temi ne tātou ia. Le wa ko ka la ia ko ngu ese le tala le I le o le ia. Le wa mata ona to fa sanga atu tanga to ngu ese. Male tala le nga la ko ke enga. Le wa makam ko mo mori ko ia la ko. Inga ia la ko kalia. Mua ia lātou talia. Lua ia lātou whaatua I ni suafa Yesu. Wa Israelu. Masaiuta o le makua I ili kaka e whaalongo tangata I le ngole o ka o le sisi le ngole o Yesu. E o mai ai aso nei. Whamai e whaitete lo tau tala ma ka o le ngo Yesu. Ife Yesu le mo Israelu taimine. O fefefe la tangata I upu whapena. Ale me tau na fai ka unga ka upe Yesu. Na fai lenga ka u aku e le au aposkolo ma le au so le urua I aposkolo le urua I ka le sia. Nga feo ki tangata. Lenga o ki le uso Ioane lea. Whamai nga fasi o ki he rota I le penu. Vai. Le popole. La ua la tau iloa ma mauti noa le taunu unga. Whaatua. Le wala tau talia. Pau anga o kanga lako karia mo Yesu. Nga o nga so. Ai ole Israelu a koma saita. Nga lako ke enga. Ai whafitaila o le filifili o petelu mala au aposkolo
mai la tau sai ai le ulua e kalesia o la konga le nga makanga ka fola kuma ka uka o kule ngo Yesu ai pe loka fa kolu e pe teu ma foisia ma fu mai ka uka o le ngo le nga i ua nga mai farsaio ma fai tau langa fai la ko fongo ka ko le ka ofia le mele ka ko fa sa ale ngo le o Yesu o le ale o le alu walu ia ai vai le itangia te le o tangata o ngo le ngo le ala le karia fo inga e utaya le anga le fia i le tali tonu i au fele me le o so me foi pus fululu le ala wa fa mai o ila to uma e na talia o ia o e talia Yesu le tai au ni o e talia Yesu le tai au ni o e talia o e fatua ile upu o e fatua ile ngo Yesu ia kasi le mea e selo iloa e selo talia kasi le mea tauna fa malama le tino ke iso ai mai se la tau te le talia Yesu o le mea tau te faia kau ka ko kalia Yesu tele e kalesia kele loku le taimi nei kele ke usiano ala ko kele kalia Yesu pau ale mea le e tupu ile taimi nei le kalesia ke wiso la wala ko iloa Yesu longa fanga lave la tau te le Italia ale fa mai le upule i o la tau Natalia o inga kalia Yesu i o ngu ese aisia leanga lewa te ena Israelu masa e Peru matangata o le nu filifilia o le tua lenga sau iei e sau iei e ke enga foi pesutasi ale oso mai le foi pesfulu lua fai mai o i la tou o e Natalia o le fesili le tai au le o ai lenga kalia Yesu i foi pule sfulu lua pe fai lewa te ena e longa ngu filifilia lenga sau iei o le kari o ele ke maka mai o ele te mai moa mai le tai au nei male tangata le tau tala atu leanga o tātou o tangata o nuu ese wa ile manguia le ane ka mai mo fo ia tu le fo ia ku le manguia wa ile matango fie o le mele o tātou mau angale ke enga e Israelu lo la to Mesia male upu male lo la to faula sole fa fetai le tu me so paki vi ele tu ne cha nga ke enga le ngo le tu la to Mesia malo la to tupu ma lo le va ngo ese le fa mai Yesu ya o te ave se le malo mai au tu ai o te ave le ngu e a mai e ngi nga fua o ele ngu le kaukala i o ngu ese o ka ko o ele ke mai mo mai cha ole le nei mar changa cha le tau tala o ta tau tanga tau nu ese ai sia le anga o Israelu na fai fe ngainga male atua na o si fe ngainga male atua le famela e feso e lua famai o tou o ai o ka ko o le tau tala mai ya tatou o tou sa oki anga mua anga sala ma mio le anga o ka ko sa oki vai le o la ka ko i le o mo le manguia le fo i me le manguia ai Yesu ai sia lang o ke enga long ngu o le tatou me mu fai e le o lo i lo sa moa o lo talia ina le o Yesu o ke kalia se loku se kulo le ka e ni e le ai ma se mea le loku nga fai le faula tanga le o wa sapi engi o le loku o le ave fe au o le messenger but the message is all about the kingdom of God and the king o le kupu lea o Yesu o le ale mea le tupu na sau fai ele sau le kupu kau na sau le tupu maliu na sau le tupu osi le taulanga ilea
I le anga sala oe maa umai tato umalenga mafua mai oe lu kako urua i makua. Kene se tolu fa ipo sifurma lima. O inga lenga pa ele urua i tangata. Ina ua ulu fale mai le anga sala i le rangi. Ma fasi se inga i o tato urua i matua. Le ala wanga sala mai ea. Ai whaftai i le atua. Lenga kafari tō whae i le langi. Lena toe liu le tō whae le atua. Leo mauela kako avangoa. Mafua mai lailea. I le upu. Mafua mai le upu. Fa mai sai le lano rangi i le upu. Na ia whaia le lano rangi. Le wasau. Ai sau ai le kankong. Ai nga sau sao a sau longa ngu. Longa ngu whiriwhiria. Whawheon tato i loa. Le anga sa whaiwhenga inga. Whenga le nga maka mai ya per amu. Maka mai nga. Whenga inga. Ale atua ma aper amu. Se ia sau i fufuanga ale atua. Se ia faa solo mai. Ma ta pena mai e le tama leo Yesu. I le taimi lau le fina ngalo o le atua. E au wina mai e le tama leo. Ai sau mua ala i longu. E le sau i Samoa. Pe sau konga, pe sau fiki, pe sau New Zealand. Le ai. Ma sau a alu i longu whiriwhiria. O ai, o Israelu. Le wan waku e ke e mai. Wa vai la i le manguia kako. Fa fe on tato manuia. O le ala tato. Me fai ia Yesu. Le fa mai kalia. Talia fa fe. Talia i le fa tu vai. O ila to uma o Natalia o ia ma fa tua i lona suafa. Talia fa tua i lona suafa. Le suafa oi, le suafa o ke riso Yesu. Le suafa lea, le te ena e lona nu. Le nga ka lai mai e le rua i e kalesia. Ai fasi o kia ai. Ia le au apostolo. Mua la oti i e le uso Ioane lea. Le sia tali i o sepetaio. O Ioane lea le so pele. Le kusia kusi lea. E koruan kusi le kongu i. O le uso Iakopo. O le whangau kama. Ale ko inga ingo ia sepe kaio. Ai vava ai ma stari a kili kongo le fiongo pa ia le atua. O le ki ngao le o li ia. Le fafinge ngo ia salome. Ai fai tau ia. So le e peia se uso ai. Peia se uso Maria. Ai le tinao Yesu. Ia ki ngao le o li ia. Ke no fare le mai ngao le. O le chala man fa o le tanga. O le ainga. O le aka o le ainga. Nga ka penga e le atua mea uma. E maka mai le mea tau o le ainga. E vai le amachanga. Fuafuanga le atua. Nga maka le ainga. Le ainga oi. O le ainga o a kama eva. Nga maka whawhea. Nga wha ipo whale lei. Ko a ngofo i lea. Ale mea le wakele i ainga e unga tupulanga ngi. Nga wheo ai aso sola. Wheo ai so sola. Wheo ai so sola. Aia, ai le wha ipo ipoa. Whamata o whekau i le ngā mea. E tusa maa o a onga. A le upo le atua ma le upo le atua. Le mangingo le lei. Nga wha ipo le lei. I le amatanga le urua i ainga. Se e wha solo mai e i le ainga ma le ainga. Se e o mai le unga tupulanga ngi. O le whai mai. Ao i lato uma e Natalia o ia. Ma wha atua i lona suafa. O ai tangata ia o kākou. O ele te mai moa mai tae au nei. Ma le tangata le tau tala atu. O le kaukala i fwoi upu lea. O ai o tātou o tangata o nu ese. O ngu ese le ngala kaukali ia Yesu. O e vai e. Le matau tia. Lai o mai ara kaimingi. Le lope ngara kasi pasenge o Israelu. Wala tau talia Yesu. Le iwa se fulu iwa pasenge. O le population o Israelu. Lake le kalia Yesu. Hoe wa aila i e. Whamai ala fionga pa ia le tu. Le wako e avaku la e ngu ese. Le peungu whamai Yesu. O ke whaore malo ke ave le ngu. E au mai eni o na fua. O le mea lewa tupu vai kemingi. Hoe wa aile lofi o le au ke usiano yu. Ea.
e o e ave la le tala le ale manga yo e fiong pa ia le to mata yo lufu fa foi e sfuru fa fai mai e tala ina tu foi le nei tala le e fai ma moli maui no uma ona o mai ai le o le unga koi kiki a so o le tala le koi kiki a so o le tala le o ele te mai mo mai le tae au le nei mai fa longo mai le fa malosi le tae au o le fisiri o e tali ai Yesu ele o lo i loa ele o lo i loa Yesu kele tangata o la ko i loa Yesu aronga fa lave la tau ke le i talia ina ese le i loa ese le talia talia fa fea talia i le fa tua matausi poloa inga ale atua ele fa pe e kialu lo e talia le vala au uma inga le ai kele kangaka fa penga kele kerusiano fa penga le ole ile kamingi le kumo to tonu e kalesia wala to talia Yesu ole fa lave la to tele o tausia poloa inga ale upu la to tele o tausia poloa inga matula fono ale atua ele o lo ilola ma e fa longo iai ai o lo talia ale pole fe o la tona talia fa pe fea talia ile fa tua talia le upu talia le o mai le tua ile na upu a kilo le kuspa ia le o Yesu o upu le ale tua le kongu i o upu manga pa mai fufonga o le alo le tua le kongu i o le upu pau foi le upu e ola se o la ua tu ale le mau le fa mo le fa pe Ioane le fa pe foi le o le Ioane mua mata upu e lua foi upu e fa ya on sai mai so pati e ve ele tu le ta se kau kope ku unga e suenga tusi le e kau mo moli atu ile mele tau tala no atu ile me o le lo manitaria awa ke mimika fa pe ngake lo Yesu o lo i lo Yesu o lo ai pauka i maka uki e ma fai ona e lo Yesu ai o lo nga oi hi o afi o tangata o kaka loku e ma fai nga ele ingupia le ko e ula se kapa le ko e ula maluanga ai le ku ualo nga oi vai le ese la le mea ta o lo iloa ese le mea ta o le talia o lo talia le matausi polo inga matula fono le tu awa ke le kausia lo ia kula fonga ma polo inga le tu le wa mai fa mai lo le kuspa ia male maule kausu o ya o le pepelo ai sea le anga le o ye le upu to tonu o oe la la winga nga mele o ile upu tonu o ele o Yesu kongo oe o la mele o talia Yesu o talia le upu ale fa mai le maule le te su atu ele kusi le aioni fa mai ai se e fai mai nga ke loa o ia pe nga ke loa Yesu ai le tausi e ia na polo inga fai mai lola ia o le tuspa ia se o le pepelo ai se ale me wala inga fai mai kuspa ia ke pepelo le anga ele o iai le upu i te tonu o oe ele o iai Yesu i te tonu o oe le lopo se isi kangaka lenga e karia pero le mea lenga e anu karia ai sau e kene fia kausia polo inga le tua ma polo inga Yesu ia vi ele tu nei i tu la le aso ia sei kau su atu ia le la maua fa longo e le la ua tu le mau fa mai ole o tu si Ioane o mo le Ioane no mata upo lua tu si foi isi tu si a Ioane fa mai o se fa pea
ua o I loa o ia ai le tausi e ia na polo a inga whalongo. Ai se whaapea ua o I loa o ia. Ai se whaapea mai ua o loa Yesu. Ai le tausi e ia na polo a inga. Pe ngake le tausia polo a inga Yesu. Whalongo lai wha I unga o whaipu. Whamai. O se whaapea ua o I loa o ia. Po ua e loa Yesu. Ai le tausi e ia na polo a inga. E polo a inga Yesu. Kele polo a inga Yesu. Ole pepelo lava lea. Oe wa ai le kau ai oe. Pe a whaapea le ke whai mai e ke loa Yesu. Kele kanga whaapea mai. Ai lo ka lai wha mai e ma. Ke loa whai Yesu. Le Yesu anga le whai nge a inga. Olona ese senga la pe o wha mai le maulea. O le mele o le kausi I polo a inga Yesu. Tausi I polo a inga a Yesu. Wha mai lola I o le maulea no whai tau atua. Wha mai o le pepelo lava lea. O ai le tangata le ua kau pepelo I. O oe le te mai moa mai. Le ke whea loa I soro wha mai I o ke loa Yesu. O ke loa Yesu. Le Yesu anga le I makau loku. Ngai ke kau wha makala mai. Ai vai foi le le mangingo le o le mau. Le mele le na tupu le nuu le tua. Ina ua latou te ena. Lo latou mesia. Alako ke enga manguia no kakou. Le wha mai. O latou o ena talia o ima wha tua I lona tuafa. Na ia avatu I ei olea manguia. Le o le iloa la, o lou talia. Le winga le o lou talia, o lou kausi la lea I polo a inga Yesu. Awar kai mea ke whame e ke loa le kausia I polo a inga Yesu. Pe o le maulea. O longa winga, o le kau ai oe. O le kau ai au. Pe a kako le kausia polo a inga a Yesu. Se o ka koua o ka ngaka pepelo. O ka koua o ka ngaka mako I kumu le pepelo. Kako ke loa Yesu, kako ke loa le upu. Longa whalave lave, le mawhai o nga kako kausia polo a inga Yesu. O polo a inga Yesu, o le whaingo fia ia. Ia alo whātu I lea li I lou atoa, malou loto atoa, malou manatu atoa, malou mawhauwhau atoa, malou tino atoa. Alofa I lea tua ave uma. Lua. Ia alofa atu I le lua te tua oi e pei o oe lava I ata oe. Ai whaingo fie. Alofa. Leo whanongo I. Whanongo le whai unga le whai. O le pepelo lava lea. E le o tonu I ate ia le upu moni. E le o tonu o oe le tonu o au. Ia lea. Ia Yesu. Whawhenga whamau I ale whamai o le upu moni. O ai le upu moni. O Yesu. Ala whamai Yesu le. Le one sfulwhawha upu e ono. O au nei o le ala. Upu moni. O ai le upu moni. O Yesu. Maleola. E le alua e asasi tama. Le tama pa ia. Pe a le ui atu ia. Pe a le ui atu ia Yesu. E ke le ui se loku sa moa. E ke le ui se loku. Ai sea le ngau loku o le ave au o le messenger. O le message o le malo o le tua. O ai le whai kokoa, o Yesu le whai kokoa. O le tātou au wala ngā i le manguia. Ma le malo le tua, le malo le whamai le mātai o. E lua sifun ma le lima. Na whaavai ina e le whaia le larurangi nei. Le atou te soi fua i ma o ola ai. A le whamai I. Wow. Whamai e le o tonu I ate ia le upu moni. Le a makar fo upu whamai a. O se whapea mai ua o loa o Yesu. Ua o loa o ia. Ua o loa le upu. A le wha o mai I whamai. A e le kausia la polo a inga Yesu. O e o pepelo. O sean mea linga pepelo. A le whamai le wha unga fo ipu. E ala ngai pepelo. O ngai le o tonu I ate oe le upu moni. O le ale upu moni.
le ko kongo o Yesu mela na le manuia i tatou pe ona o mai le yone mo le o te tala no atu le fai mai le upulea talia ele o lo i loa ele o lo i loa Yesu o lo talia o Yesu ma e tausi i ana poro a inga ona iai lea o le upu moni i te tonu i ate oe e faa ola ina ai oe ta pena ina ai oe ma e ola ai i aso uma o lou soifua ma so ufo i ola e le ka upe pelo inga ai oe wa le taimi ai te le tausi ai polo inga Yesu ka upe pelo lo oe pe ngfa mai le maulea mo i ane mta upe lua foi upe fa ni ano ufai tau atua oe vai le tusi i oange e luma i ale foi koe kusi i oange kua i ione mua lea ione evangelia o ione le kasi len kusia e rua mare tusi o faalinga vi ia le tua ni tu lao le aso fai mai lola i on faipu mai na ia avatu iai o lea manuia e avea i la tou mafanau ale atua praise the Lord o le fai mai nga sau i longa ngu o la tou le wakalia o tangata o nu ese lewa fo ia tu iai le manguia e ka uai oe ka uai au ta uai ta tou o fa ngau o le atua o ka kou pengo fa mai e feso sale e se atua ia ka kou anga mua sa ka kou oki anga sala ma mi o le anga mua ai se le anga ele i osi fea ngainga ngu ese mai male atua mai Yesu kau kele i osi fea ngainga o le alaua avea le te ena ele nuu fidifidia o le atua po le nuu fidifidia o Yesu le nga sau iai lona nuu ai ke enga aku le alaua laki e kako lewa walaki e ngita tau ona o te ena ele nuu ai vai fole fa mai na ia avatu iai fa mai na ia avatu iai onga o lea laua ua talia au ila tō uma na talia o ia mawhatu o tua i lona suafa o ai ongu ese o ai o ele te mai moa mai o ele te mata mai fai ua e talia Yesu ma e tausi ia na polo a inga peo na whamele mua i o ane ele mata upo e lua fo ipo e wha misa popo e vi ele tua ne tu lau leso ele o lou i loa Samoa tele tangata la tau te e loa ia Yesu o le o langa male a mio lai fai tangata o lai ola i tu ina nau o le tino lai ola i le muli lua lai ola i le ngaoi le ifo i tupua ke leo mea lai ola i tangata lai fai kongo roku mea lai fai i kupua i kongo roku nei ifa tangata i tonu o le mea ka o le loku i kamingi le mako i mangingo le fasifai tau ia oi le nga ave il manguia oi onu ese vai foi le manguia fa mai oi avatu iai o le manuia ia avea i la tou o le fanau ale atua ia wa tani Yesu ma se pati e vi ele tua fai o talia fai o leke kausi polo inga Yesu ia o lale me le o ta wai oi wa o tangata ese le ala wa craft mai ka ko kong o le vingi mongi le anga o ka ko le aka o la o le vingi bau le ala o se i mai le la le o le vingi bau ta tau tangata u ese le ala mai o sungu i sungu i le vine moni o mai Yesu o nei o le vine moni o la o to o la uma ele fua e ave se ina le lona tama e vai se le kua le ala mo ko i mangingo le lei mai le utatu mau ele manuia vi ele tu ni tao ele o lo iloa o lo talia ma fa tua i lona suafa ma tausi ana polo inga
e lei whapea ngai karia ngai koe alu e ka whao ma Eva whapea o yo ngai sa o le ai whawhia ngai mau e whamai Yesu ai fia muni muni mai e teo ia awane i toi usi tai oi ia teo deny yourself ngā lea come and take up your cross and follow me ma ngingo lea o le taimi ia e te talia ai Yesu awange koe usi sikai oi ia keo e saula ia e amolo sa kaulo ma muli mai ia Yesu o le tatou manuia lea ina ua tatou talia ia Yesu ma tausi ia na poloi le ala wa o lo tatou o whanau o le tu au ka ko tangata unu ese sa ka ko le whaifia ngainga ma le tu tatou sa hoti ia na mua ia mio leanga sa le iai le atua ma ka ko ai sea sa whaifia ngainga le atua ma le mua ia le atua nei tu lao leso ia o le vaenga muli la le whai mai o i la tou e le o le toto na whana wai e le o le koko nga whanga wai na whalongo o i la tou e le o le toto na whana wai e le o le mana o foi o le tino e le o le loto foi o le tangata ao le atua o le ale whanau le kau wha makalakala mai i e ioni le whangau fo le koe whangau fo winga e le o le whanau fo le tulou whanau mai fo le tino nei mai le manava o le tina se tulou le tae au nei o ai tangata ia le o whangau i mele o ngu ese o tātou e whale nganga tātou te whanau whale nganga ai whawhea Israel leanga o lātou o ata o le tino o le ata o le tūla fono o ngu ese o le ata whale nganga lea whamai ei whamai ke au oso mari fo iupurea whamai o i lātou e le o le loto o le toto na whana wai vai pa whanau tangata se itulo se pepe fou e whanau mai whare tulo mai le manava o le tina se tulo ni tae au nau esi le fia mai malamalama i mea i e tā pena e le atua e le manava o le tina ia au fia uma ia mea o le toto o le ola o tangata ale whamai e le o le toto whanau mai lea i le tino whanau mai lea i le manava o le tina se tulo le tae au ni e tolu mea le whamai e le o le whanau le toto e le o le whanau i le toto na whanau ai e le o le mana foi o le tino e le o le mana foi o le tino whawhenga happen media e me foi le tulou nei tae au le nga upo le tua le upo e mama o le upo tu sao whamai e le ole o i lātou e le o le toto na whanau i le o umango o kalango aku e mele e le o le mana o foi o le tino e le o le toto foi o le tangata e konu mea e le o le mana o le tino whawhenga happen mea mo le ata foi le o whamanuyanga whamanuyanga le atua le mea foi le e whapea o nai loa i le a tamu o lana eva o lana ava o eva o le tau tala i le tūlanga foi le tau o le relationship sexual relationship o feusua inga le vao tangata i le vao le tane ma le whawhine ina ua umalanga whaipoipo pe o a kamma eva ai le whapea wheoa i au mai whai le tūlanga lea le anga sala ai le anga le pipli ko le mea lea o le kou wheoa i ma kou ka whao solo i lalo la au kou mai whakingo le mea leo sexual relationship ai le i whapa i a o kou ia o upu mama o upu tu sa o upu ia e momoli ia tu tae au nei ina ia whaingo fie o na tātou malama i le mea lea e tau tala ai le fiongo pa ia le tu e le o lou mangao tama
ele o lo mana o tina fa pe oi ngo ko fiku ke ngi fia manga o se kama e fa penga la ngona o tangata ia o lesi kanga o kama so ka fia manga o so ka fingi so le o lo manga o fa ia o ai ole atua e pule le atua e pule le atua le mene ole fa na o le tina se tulo male le fa nga a fina ngalo ale atua e papa a fina ngalo le atua ole a fa nga to va ai a kopoma mana va fo o le marasela e mala au ngai ngai pule ale ko ai le kaminga fa pa e le atua rasela la menga oi na fina ngalo no le atua wa va ai ku pe wa ulo kele la va ngale ya rasela ia fa na ulo le atua rasela ne ala mangingo le le po le atua i fa mai ya ele ole mana o foi ole tino vai ele ole mana o foi ole tino fa fe ele o le fakingo ile tino le mele fe uso inga ale le ya fe uso ai o umanu ru fa pa ia wa ave o ru matino etas a ru fe uso ai maresi kanka e ke le lu fa pa ia ma fa mai lola ia nga le mela nga ka o le muli lua fa fe nta tu lo ka ku lo ala matanga le lu fa pa iponga nga ke maor ke ne se lu fa ipo su ko lu nga la lu fa ipo su va fa mai o le mele e tu ai ele tama ele tane lona tamama lona tina ai fatasi atu ilana ava ona avea ile o la o makingo e fia kingo e kasi pe o ma fai poipo so e uma longa lu fai poipo malu fa pa ia enjoy me uma leanga olea it's a blessing o fa manguyanga mai le tua o le mea leo fe usua inga ma me fa pea it's a blessing from God ele se mea leanga pati e si le fia le mo lo mamala malama i le au ke siano le fia filingi o le mea no fa ai e tato vava ai le ona fai e tusa male o onga le fiongo pa ia le tua fa pa ia mo ki kilo kungo wa kasi kingo ona avea ele o la ua matino e tasi ai a fai fe oi makaka solo ma fe oi solo se kulo o mai fa kingo le mele o fe uso inga o le ale menga o fai inga le menga ka o muli lua ai se alanga le fa pa ia o lua le o mai fa kingo le mele ia fai ia ngai wala ia nga ngai wala nga le manga ia ke ala yu fanga nga mai kama lai fanga mai male ale fanga nga mai o wala se le fai i leva ai le mana fa mai ele ole mana o foi ole tino ele ole loto foi ole tangata ele so loko pe o fai ako ele se loko oi nga kupu ele mena ole o ai o fisidi o ai ole loto ai po le fina ngalo ai nga na tupu ele melia matalia ele melia matoi fa na fo wina ele tangata le fai u le mai ale foi ole atua ala ole ko pe o fai ko pule le tua pa finge pa fa fa na le tua finge fa ngau e vai hana ai fai amaru kangi oi peteli pa o si tau langa alu kangi ai ai sia le se kama ei no wo o lai le taimi le tua le kaimi sa o le kaimi le tua ai vai le me fine le sa fai hana sanga halu i tau saminga i oi peteli me sa le atola au le fale i ngai ngo mai mo se e halu e tinai au i ele fai tau langa i ngoi a eli halu kangi e nga kangi a fia manga sa kama lenga le ula i o penginga ia malanga whangau ai
pule le tua. Ma kali el manga onga o fingi. Kali e ona ole atua. Ele o hanala, ele o langa tane. O ai au le atua, le fa mai ole atua. Ele ole mana o foi o le tangata. Mpole loto o le tangata. Ai ole fina ngalo o le atua. E fa nga wai. Pe fa au la ina ai. Pe toi fa na fo wina ai. Le anga o le ata o e ma o mai tatou tangata o nu ese. O le tatou talia lea. Talia i le fa tua. Neo e fa longo i le tai au nei le manino. O le fe au moli. O le fe au toi fa manatu. Mo le tino ke riso i le tai au nei. Leo e fa longo i e. O tatou nga mangu ia i tatou i nga ua te ena e isara elu i elo latou masia. Nga sau i ala kou. Nga sau wa i ala kou. Fa feam tatou ilo. Ale nga wele fa finge le kanana le nga sau i a Yesu. Nga sau e sa ili fa mano longa. Ala la upo Yesu. Ele ma i maua mea ai e le fa nau i uli. E sau sa ili maise fa mano longa o amea ai. O amea ai e le fa nau. Ole upo le tua. Ale a mai ele fia ai. O fela na mea ave. Le nga mai a oile ke mai moa. O oe ma o tatou o tangata unu pese. Lea whawhitai lewa kakukalia. Kakukalia whawhia tatou talia i le whātua. Whātua i le suwafa. O le tatou ali o Yesu Keriso. Lea la ua tatou sapasa pai ai nei manuia. Ona o le tatou ali o Yesu Keriso. Ia whamanuia mai le tua i le nei tai au. Anga le leile anga pa i o le tua nei tu aso wha ato atu. Ma wha matala loto, ma wha mala malama atili. Le nei fe au mane nei mata upu ia i le tino Keriso. Ia i le tei tu la. O le tatou wha i usi te sa. Yo vale tua ono matou te maa. Mai anei le ngā luenga le ma e ala ona. Te maa o te taro tu ina atu. Le ngā luenga ma e ala o nganga pa ia. Ia whape nao na wha mala malama atili. Ia whape nao na mori o i ai o fina ngalo maloto. Lau e kalesia mauta ngata ili tae au nei te maa. O te talo le li ia lu atu male mana lau upu. Lave ina sea nganga o whalongo longo mai. Ile nei tu asolo mātou atu. Ai o le siri o ia mea uma. Ia wha malo sia ile tino Keriso. Ina ia tasi le tino Keriso. Ta maa se upo o tautala iai. Ia ua le tusa malau whaafonga. Wha maa ngalo mai a o lau o ona. O te vai le mātou atu. Ia matuavi ia oe. Nei maso uma e o atu ile whaavavau lau. I lau ngoi Yesu o talu mala au tuene. Amene, ma amene. Ia vi le tua nei tu la la so mai ate nei la tinu malo fom folo ia o te fato fato. Ia le nei tu la o le aso to fa soifo samo.